Tini yo khupo ktong keha kasa ye phai ha. Uchih ha, are no are Tipra Motha, TPF ni sahka wo yak batai saphi ha. TPF ni gari, broi, chrai joto no butouh khemo ni kautma kasa ye phaiphi ha. Tripura ha wo Tipra Motha chaimo ni ching yo, ADC government ongmo ni ching yo, tini souhphai ye Tripura ha wo bulai tuhlai ni khorang thaohphlai ya. Tipra Motha ni gunda mafia rao ni samung tini jora thaohphlai ya. Bodei kheno council samung kasa ha. Tipra Motha ni chairman ni dagimung bai no bodei samung thaohphlai ya ong ye tong ou are hing ye. PS permission la ye TPF ni bkhaoh ni keha hathi panda khathoi yagmo wo Tipra Motha ni mafia gunda chuak chakni chá ye broi chrai akhe keha no pho yak hoih ya khe ye no butouh khe ye gari rao bukhruh hoihmo ni kautma kasa ye phai ha. Aro wo video wo footage tuibi paimai ya pho, gbangma no bodei khe tre deramung tong ou. Abo no yakgu wo chung nrao ni buskang wo uchih ha footage tuibi ya naima chung saohthaih nai. Bo tini ni patimung ong ye thanngmo Tipra Motha ni mafia rao choprohmo zaga ong ha Satish Para Panchayat, Manik Bazar, akhe PS Teliamura Block, Mungia kami. Tipra Motha ni gunda mafia ni bkhrouh ong ye samung tangnai ni mmung kasa ye phai ha, akhe brao ni mmung wo FIR khe yag ha, are hing ye pho kautma kasa. Brao ni mmung ong ha Manoj Debbarma, mpha ni mmung thoi thanngnai Dilip Debbarma, para Manik Bazar, akhe tre keha Sosi Mohan Debbarma, mpha ni mmung Brojo Kumar Debbarma, para Naibaiya kami, Mungia kami yo, are hing ye kautma wo kasa ye phai ha. Out by Manik Bazar bisi wo jodi misil TPF khai jang khe, nangnai. Ei, nokhore, nokhore, tar, tar. Nang kunu kajo klai ya thani. Tini last khe ba out by Manik Bazar bisi wo jodi misil TPF khai jang khe, nangnai.